uyamthanda uPawulos xa emana ebhala amabali. Siva xa ebhalela abaseKorinte uthi, bantwana bakaThixo, ngokuya phakathi kwenu athi balisa ngeendaba zikaThixo, hayi ukuba bendihle ngobutyebi bam, athi kodwa bendingazinto futhi, kuba kaloku uba uyandibona mna akhethulazini phakathi kwenu. Athi xa eziba ndithe ndakungazinto phakathi kwenu, kodwa bendivakalisa iindaba zikaThixo. Lo mntu kaThixo xa evakalisa iindaba ezilungileyo, siva into yokuba uthi iindaba zikaYesu Kristu endizazisayo ebantwini eBhethelehemu emnqamlezweni. Ndathi ke ndakufika kuye ngaba ngobuthathaka. Nangoku siyamva uPawulos uthi ukholelweni malunga niswa ubuciko benu. Athi kodwa ukholelweni malunga ngenxa yobabhali athi namandla athi kaYesu Kristu. Athi bantwana bakaThixo uPawulos, ewe bantwana bakaThixo, ezinye ziyophinda ngasibuye sabona. Ke uthi bantwana bakaThixo xa esitsho xa iphinde yabakhona phakathi kwenu, athi sizawukhuthazana kwakho emoyeni. Ewe bantwana bakaThixo, xa uDavide emile manisithi ndicela ntoni, athi futhi ndifuna. Ewe nam ndiyayicela loo nto, yeke yacelwa nguDavide udibene nam ubuso ngobuso, asandazi uba andiliwe, kodwa ndime ngamandla kuba ndikholose ukuba ndikholose ngomgqibelelisi, ndikholose nguSonina. Athi yena umaxhoba yakhawuleza uliwa laphakade ezibhedlele. Kodwa xa nindibona apha kwi-social media nithi hey, sisithethi yam, hayi lubabalo lukaThixo, ngoba uYesu wayekhe wathi ebantwini bakhe, amanibuza Simonika yona uyandithanda na? Indoda imanivule ithi yelo Nkosi. Wathi sizwe sawulambisa njani kalilizwe likaThixo, kuba kaloku singabanga sikosendaweni. Ithi kandithethe ngamanye amaxesha ithi kubalulekile ukuba sibe nobunye